Para penumpang yang terhormat, selamat datang di Bandara Udara Internasional Kualanamu di Deli, Serdang. Silakan tetap duduk sambil saat ini telah berhenti dengan sempurna dan lampu tanda gerakan sabuk pengaman sudah dimatikan. Mohon untuk tidak mengaktifkan telepon genggam sampai Anda tiba di ruang kedatangan. Bapak dan Ibu dengan lanjutan penerbangan dimohon untuk menghubungi petugas darat kami di bagian pindah pesawat. Bagi para penumpang yang telah menerima distribusi alat pelampung bayi, membalikkan pelampung tersebut pada saat Anda akan meninggalkan pesawat ini. Harapan hati saat buka pintu penyimpanan bagasi di atas agar tidak ada barang yang terjatuh, dan silakan membawa seluruh barang Anda saat meninggalkan pesawat ini. Kami senang dapat melayani dan berharap dapat segera bertemu Anda kembali. Kalau ada sumber di ladang, bolehlah menumpang mandi. Lain kali mau terbang belaran Citilink lagi. Terima kasih telah terbang bersama Citilink Indonesia, maskapai bumi yang bintang 4 versi Citilink. Ladies and gentlemen, welcome to Kualanamu International Airport of Medan in Deli, Serdang. Please remain seated until we have reached our landing position above possible sliding zone. Please do not activate your mobile phone until arrival at the arrival hall. This is your phone of compartment that inside my envelope, and please take your belongings with you and leaving this aircraft. It is super job that we hope to see again soon. Thank you for flying Citilink Indonesia, the first star represented by Citilink. Ada lukisan yang sangat indah dipajang tepat di dinding. Para penumpang selamat berpisah. Terima kasih terbang bersama Citilink.